Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vwala nou proze Iman Foundation Islamic Complex, enn gro proze ki ladan pou ena plizier departman, Quran, etid islamik, sport, e osi bann aktivite rezerve pou bann madam. Alor, donk, nou konstriksion, inshallah, an bon, vedir nou pe, alhamdulillah, nou pe progrese. Kouma zot trouve, inn fini fer lafouy, inn fini prepar terin, e alhamdulillah, e inn fini met kolonn. La, nou pe al ver deziem faz pou, inshallah, vedir nou konplet konstriksion dan enn pli bref dele, inshallah. Nou remersie Allah an premie, e an deziem lie, nou remersie tou bann frer, tou bann ser ki finn kontribie, vedir finansierman, e mem par zot dua, 1 roupi, oubien plizier santenn, oubien plizier milie, alhamdulillah, ki Allah rekonpans zot, fer sa vinn enn mwayin pou zot gagn paradi. E osi, nou lans enn apel a bann frer, bann ser ki, a se moman ki zot pe konn sa proze, oubien zot pa ankor kontribie, kontribie. Sa proze la pou oumat sa. Alor, nou, nou la pou kelke tan, e sa proze la, li pou kontinie, inshallah. Alor, donk, nou fer enn demann, fer enn lapel a zot ki, inshallah, donn enn koudme, fer enn zefor pou nou, parski li pa kapav repoz lor enn sel personn oubien lor de personn. Alor, donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot, e sirtou Ramadan pe vini, zot kapav kontribie an form de zakat, ki li pou al dan kote ledikasion e formasion, e osi lillah, e sadaqa, sadaqa jariya, si zot ena enn paran ki finn desede, oubien fami, oubien ser ki finn desede, zot anvi fer enn donasion lor so nom, ki li gagn rekonpans dan so kabar, alor zot kapav, inshallah, kontribie. Swa zot kontribie direkteman lor nou kont, vwala so nimero la devan zot, oubien zot kapav vinn sir plas dan nou biro, a La Paix Square Building, li ant lari Des Forges e lari La Paix, anfas de lafarmasi La Paix, premie etaz. Zot kapav vini, inshallah, zot fer zot kontribision e zot pou gagn zot resi, inshallah. Alor, donk, ankor enn fwa, tou remersiman pou Allah. An segon lie, tou, vedir, nou remersie nou bann frer, nou bann ser ki finn kontribie, e nou lans enn lapel, ankor enn fwa, a nou bann lezot frer, ser, ed nou dan sa proze la, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot. Jazakallah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E kan enn mama fek gagn ti bebe, li bizin alet so bebe, alor li pa'nn kapav gard roza Ramadan. Eski li kapav tir fidya oubien li oblize ranplas so bann roza Ramadan apre? Ena diverzans dopinion lor kestion fidya oubien ranplase, et cetera. Alor, donk, dan ka sa madam la, preferab se ki sa ki li bizin fer, li bizin ranplas so roza kouma li gagn lokazion. Savedir kouma li fini gagn so zanfan, li fini fer aletman, lerla li ranplas so roza, inshallah. Si arive, li re-anvwat fami e li bizin realete, si arive sa pe vinn koumsa, lerla li tir selman fidya. Savedir si enn madam la, li anvwat fami, li pa gard roza, si li pa kapav. Si li kapav, li bizin garde. Savedir, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Kan enn mama fek gagn enn ti bebe, li bizin alet so bebe, alor li pa'nn kapav gard roza Ramadan. Eski li kapav tir fidya oubien li oblize ranplas so bann roza Ramadan apre? Toudabor, ena diverzans dopinion lor la, me lopinion ki paret pli realis, se ki si enn madam li kapav gard roza malgre ki li anvwat fami, oubien malgre li pe alete, si so lasante oke, li bizin garde. Li pa priv li de sa verti, de sa faver roza pandan Ramadan. Li pa parey ranplase avek gard roza dan lemwa Ramadan mem. Me si li pa kapav, oubien pou enn rezon medikal, oubien li gagn febles, oubien zanfan la, dan so vant, dokter inn dir non, bizin pa gard roza, dan se ka, lerla li ranvway so roza, li postponn roza la, kan li bien, kan li fini gagn so zanfan, lerla li ranplase, kan li fini alete, li ranplase. Me si arive, dan se ka, li fini gagn zanfan la, li pe alet zanfan, e apre kelke mwa, li re-ansint. Savedir li pa pe kapav, se li bizin atann ankor 2 an, 3 an. Dan sa sitiasion la, lerla li tir fidya. Li pena pou ranplase dan sa sitiasion la. Savedir ena trwa sitiasion. Li garde, si li ena kapasite, si li pena kapasite oubien pou okenn konplikasion medikal, si ena kit konplikasion medikal, oubien li pena kapasite, lerla li, kan li fini gagn so zanfan, kan li fini alete, li ranplas so roza. Trwaziem sitiasion, si kan li pe al ranplas so roza, li reanvwat fami ankor, la, dan se ka, li pa pou kapav atann ankor. Savedir so nonb de roza, li pe koumans ogmante. Lerla, dan sa sitiasion la, li pena pou ranplase, li tir fidia, parski tro boukou roza li ena pou ranplase. Lerla, li tir fidia. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn dimoun intekal, eski bizin fer partaz vit-vit? Eski enn responsabilite ki vinn lor bann zanfan? Enn papa intekal, li gagn 2 an, me pa ankor kone kouma pou fer lapartaz. Gran garson, so madam inpe ena bann manier ki pa tro korek. Akoz samem papa la pa'nn kapav koz lapartaz ek so bann zanfan. Ena mama, de frer, enn ser. Eski li faraz pou fer lapartaz? De lapar de Shabinaz. Toudabor, kan enn dimoun finn mor, dapre lalwa Moris, ou bizin fer partaz dapre gouvernman. Ou pena swa, ou pena lezot opsion, exsepte fer dapre legal pou evit konplikasion. Kan nou kapav fer partaz dapre Lislam? Kan tou bann eritie inn dakor. Lerla ou kapav vinn kot nou, 5 9 18 46 19, tou bann eritie, nou pou gete, nou pou prepar lalis de tou bann eritie, tou bann eritie vinn devan mwa, zot sign enn consent form. Enn form ki zot pe aksepte, vedir pou pran tan larzan dan sa eritaz. Savedir, mo pou fini fer zot distribision par rapor a zot proporsion ki zot bizin gagne. Lerla zot signe, zot dir, nou pe dakor pou pran sa par la. Lerla ou kapav aplik sharia ladan. Me si enn dimoun objekte dan tou bann eritie, ou pa pou kapav fer nanye, ou bizin fer dapre leritaz, dapre lalwa legal. Kestion swivan. Courts pe ofer 2 an san lintere. Eski gagn drwa pas par sa servis? Non, ena enn bout ki ou rate ladan, mo pa kone eski ou okouran oubien ou pa'nn dir mwa. Se ki Courts pa donn 2 an san lintere koumsa. Li dir ou, setadir kontakte SIM. SIM Finance, li, ziska prev di kontrer, li haram. Pa gagn drwa deal avek SIM Finance. Alor donk, kan pe dir ou Courts pe donn ou 2 an lintere, savedir si ou installment, li al plis ki 2 an, lerla, ou pe bizin fer enn kontra avek SIM Finance. Oubien, dan kontra la mem, ou bizin fer enn kontra avek SIM Finance, lerla, obout de sa 2 an la, ou koumans pey sa ki reste kom lintere. Alor donk, mem si li pe donn ou 2 an san lintere, vedir ke dan kontra la ena SIM Finance, ou pa gagn drwa. Me si li pa pe pas par SIM Finance, ou pe aste, vedir sa item la direkteman, e ou pa pe pey enn sou an plis. Par exanp, enn refrizerater, li vo 20 000, ou pe pey li 20 000, ou pe kas li par installment, obout de sa 2 an la, li vinn 20 000 mem. Dan se ka, wi, ou gagn drwa pran, parski pena okenn lintere. Me ou bizin get kontra la. Eski dan kontra la, li stipil ke si oka ke ou fer retar, li pou charge ou enn lintere, oubien si ou fer retar, lerla SIM pou charge ou, ou bizin get kontra la avan. Si pena nanye dan kontra la, li enn kiksoz ki clear cut, ke ou pe aste enn kiksoz 20 000, e ou pe pey li obout de 2 an, par installment, e li pe kout 20 000 mem, pena okenn problem, ou kapav pran. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo kestion ki mo pe rod demande, se ke eski gagn drwa travay dwanie akoz li trouv sou MRA? Mo kone pa gagn drwa travay MRA. E mo pa kone kisannla dir ou pa gagn drwa travay MRA. Savedir, normalman, MRA, li ena de faset. Ena enn, ena abi. Kot la, ena abi, kot zot pe pran larzan depi bann dimoun ki zot pa sipoze, ki pe travay halal, ki travay dan lalegalite. Zot pe abiz lor bann dimoun, parski ena politik de pwa, de mezir. Ena dimoun pe pey par santenn de milie, ena dimoun pe pey mwins, ena dimoun pa pe pey nanye, me an retour, tou pe benefisie le mem servis ke, vedir, gouvernman propoze. Servis lapolis, servis routier, servis medikal, et cetera. Alor donk, nou tou ti bizin stand out, pey enn som larzan, sa ti pou, vedir, ti pou zis. Sa se le kote abi. Me de lot kote, li enn diswazion osi pou pou bann dimoun ki pe blansi larzan, pe gagn larzan dan enn fason ilegal, mem islamikman, ladrog, oubien bann kiksoz ki haram. Alor, pa neseserman bann dimoun ki travay MRI ki vedir li haram. Fodre pa nou presipite pou donn bann verdik. Par rapor a dwanie trouv sou MRA, di moman ki MRA mem, pa neseserman ki li haram, me dwanie ki fer li haram. Lamem soz, savedir ou pran sa kestion ki mo ti dir ou, ki mo'nn explike lor ladwann, kan li haram oubien kan li halal, ou retourn lor Fatwa Series, ou pou gagn ou repons, inshallah. Kestion swivan. Si enn dimoun ena det Al-Baraka, eski li gagn drwa al fer Omra, apre tigit tigit li pey so det kan li retourne? Ekoute, dapre kontra Al-Baraka, si sa det la li dire lor 7 an, savedir Al-Baraka, selwi ki finn donn ou enn larzan an anprin, li pe dakor ki ou pey li an 7 an. Savedir ou pena okenn problem, ou kapav al Omra, al ou Hajj. Me si enn dimoun finn donn ou enn larzan, li dir ou dan 6 mwa ou oblize rann li. E ou ki ou pe fer, ou pa rann li dan 6 mwa, ou al fer Omra. Sa pa gagn drwa. Parski det li pli obligatwar ki ou al fer Omra. Savedir, dan ka Al-Baraka, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn kestion konsernan sitiasion mo mama. Alor, enn long kestion ke ou mama, li soufer borderline personality disorder. E li ena bann koler, li fer bann koler, vedir parfwa li pans pou swiside, li pans pou touy dimoun, li fer alisinasion, et cetera, et cetera. Alor, donk, parmi bann problem ki ou pe gagne, se ke li anvway malediksion lor so bann zanfan. Alor, problem se ke, eski sa bann malediksion la konte? Alor, li tre evidan ke enn dimoun ki pa dan li, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rufi al-qalam an thalath." Allah pa aplik lalwa, vedir pese pa aplikab lor trwa kategori dimoun. As-sabi hatta yahtalim, enn zanfan ziska ki li vinn adilt, atenn laz piberte. E an-naim hatta yastayqiz, enn dimoun ki pe dormi ziska ki li, vedir li, so somey kase. E trwaziem, al-majnoun hatta yaqil, enn dimoun ki pena lespri ziska ki li regagn so lespri. Alor, donk, ou mama, li dan sa kategori la, so lespri pa avek li, li pa pe konpran ki li pe fer, li pe, vedir so malad ki pe fer li koz sa. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena, vedir Allah li saz, Allah li saz, li ena konesans. Alor, donk, definitivman, so malediksion pa pe porte, sof ki si dan sa moman la, ou pe fer li ditor, e dan so koler, li anvway malediksion lor ou, biensir, li pou porte. Me si pou nanye, li pe anvway malediksion par rapor a so maladi ki pe pous li pou fer sa, ou pa gagn problem avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Si enn dimoun dan le trantenn pe anvi aprann Koran par ker, ki li bizin fer? De lapar de nou frer Shemad. Me toudabor, li bizin rod enn oustaz, enn profeser ki kapav gid li. E parmi bann kiksoz ki li bizin dan so dispozision, nimero 1, letan. Li bizin ena letan, enn letan fix toulezour. Pa kan li gagn letan. Parfwa li gagn letan lematin, parfwa li gagn letan lapremidi, parfwa li gagn letan leswar. Sa ou pa pou kapav fer hifz. Ou bizin ena enn letan fix toulezour, swa apre Fajr, swa apre Isha, swa apre Maghrib, ou ena enn letan fix. Sa se premie kiksoz. Dezieman, se ke ou rod enn profeser e ou bizin ena, vedir disponibilite, ou bizin ena pasians, ou bizin ena perseverans. Si enn dimoun ena pasians, ena perseverans, li aksepte pou fer sakrifis, e li ena enn letan fix toulezour, e li rod enn profeser, pena laz pou fer hifz. Pena laz pou fer hifz, mem ou ena 80 an, ou kapav aprann enn ayat Koran par ker. Inshallah, Allah ed ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn dimoun pe ranz enn lakaz, eski li permisib pou dan enn sel trou, pik, kouma nou dir an kreol, nou met tou desarz? Desarz lasaldebin, wazou, twalet, lavabo, sink lakwizinn, ki normalman kontenir manze parfwa. Enn eklersisman lor la, jazakallah khairan, de lapar de nou frer Ridwan Soupen. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa met difikilte lor dimoun. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou din li fasil. Nou pa kapav fer enn desarz pou lakwizinn, enn desarz pou twalet, enn desarz pou delo wazou, enn desarz pou delo normal. Li pa posib sa. Savedir, delo ize, li res delo ize. Ou'nn fer wazou, sa delo la, se delo ize. Ou pe lav ou linz, delo ize. Ou pe lav lasiet, delo ize. Ou pou al twalet, delo ize. Alor donk, nou pa kre konplikasion kot Allah subhanahu wa ta'ala finn, vedir, pa finn kre konplikasion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ahallallahu fi kitabihi fahuwa halal." Kiksoz ki Allah finn explisitman dekrit halal, li halal. "Wa ma harrama fahuwa haram." Kiksoz ki Allah finn fer haram, explisitman haram. "Wa ma sakata anhu fahuwa afwun." Kiksoz ki Allah finn gard silans, se enn permisibilite, se enn fasilite ki Allah finn donn nou, se enn pardon. "Faqbalu min Allahi afwatahu", aksepte Allah so pardon. Savedir nou pa poz kestion kiksoz ki Allah finn gard silans. Savedir ou fer enn desarz, ou pena pou kre konplikasion, inshallah. Kestion swivan. Ki bann ziarat ki nou bizin fer kan al Madina? Eski nou bizin lir kan al montagn Uhud, kot bann shuhada, eski ena ki dua ki nou bizin lir? Vizit shuhada Uhud, pena nanye de, vedir obligasion, pena nanye de rekomandasion, nanye. Me li inportan dan le sans ke se nou bann anset an islam ki, alhamdulillah, par lagras d'Allah, answit par zefor de sa bann elit, de sa bann awliya, ki azordi, alhamdulillah, islam finn vinn ver nou, islam finn prolifere atraver lemond. Alor donk, an sign de respe, an sign de rekonesans, ou pe al fer ziarat Uhud, alhamdulillah, e sa se enn kiksoz ki inportan, istorikman e osi moralman, ki ou pe al laba. E donk, parey kouma tou kabaristan, kan ou al kot tou kabaristan, ou lir, "Assalamu alaykum ahlad diyar, min al-muslimina wal muslimat." Alor, ou lir sa dua kan ou rant dan kabaristan, se tou. Lerla, ou fer dua, si ou anvi fer dua pou bann dimoun ki laba, ou fer dua pou zot, ki Allah rekonpans zot, ki Allah, vedir, donn zot pli gran darajat, ou fer dua, pa enn problem. Me pena okenn lektir Koran, pena okenn kiksoz anplis pou fer kan al vizit kabaristan. Kestion swivan. Assalamu alaykum. Dir, kan pa fer namaz, konsidere kom kafir. Eski kan ou pa fer namaz ditou, oubien konsidere kafir, oubien kan, si ou fer enn de, enn de, oubien kan ou pa fer namaz ditou, de lapar de nou frer Naz, nou ser Naz Ali. Diverzans dopinion ant bann oulama, ena bann oulama dir, si ou fer parfwa kat, parfwa sink, ou pa mizilman. Ena bann oulama dir, mem ou pa fer namaz, me si ou rekonet Allah, ou pa fer shirk avek Allah, ou res mizilman. Ena bann oulama dir ke si ou pa fer namaz konpletman sink, ou pa mizilman. Savedir diverzans bann oulama, nou sakenn ena zot argiman, e tou bann argiman solid, sa ki ou bizin fer, ou bizin fer sink fwa salat, pou ki ou rasir oumem ki ou pa dan borderline, tansion, demin ou al gagn sirpriz. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, mo res pre avek montagn e mo lakour gran. Mo ena de lisien ki gard mo lakour. Eski mo kapav servi larzan lintere pou aste manze lisien? Eski mo kapav servi larzan lintere pou aranz twalet, met marb dan laport, e laport dan twalet, de lapar de nou frer Christophe? Ou pa gagn drwa servi larzan lintere pou ou lizaz personel. Ou lisien, se ou propriete personel. Ou twalet, se ou propriete personel. Ou laport twalet, se ou propriete personel. Ou pa gagn drwa servi larzan lintere pou benefisie ou dan okenn fason. Ou kapav donn li enn dimoun pov, ki li, li gete ki li pou fer avek li, me pou ou, ou pa gagn drwa. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.